Reader 7, Grade 8 English. Hello everyone. Today we are going to study Lesson 3, Fire. A good servant, but a bad master. Firstly, turn to your page number 17 and I am going to read out first. Then I will explain to you in detail. Let's start to learn with me. Okay? I need to check out a candle, fire, a good servant, but a bad master. Editor, page number 17 go lama. Get check out the pages go papyame, be and this okay, teacher to do sabido, lila. Okay, first paragraph. Fire is a good servant, but a bad master. This is an old English saying. What does it mean? You will find out when you read the following paragraphs. Okay? Fire is a good servant. Me sura a good servant. Servant sura seeking of your rama. Count seeking mare. Seeking count yapono, seeking count pipare. Bad darby me. A bad master. Oh, masters got the king of your rama. Bad masters so do the king. That's why the king so left in line. That's why me got the chiru dreador. Seeking count left the low, the king so left in line. This is an old English saying. Saying suraga so you saga of your rama. Old English saying suro English day, she how so you saga to kubar, she so you live. What does it mean? Bago surale. You will find out. Find out means discover. Discover so tia vale me short with no. When you read the following paragraphs, okay, alpa sabai lady go menu pati de akama, okay, clear nine, daba was surale surago tilaya vale me. That's what you do, like bido pati like jaya. Second paragraph. Long ago, people did not know how to make fire. They lived without it for a long time. However, in time, they learned how to make fire, and they used it to keep themselves warm, to drive away dangerous animals like tigers, lions, and bears, and also to cook their food. And so, fire became their servant. It did many good things for them. Howbeit, long ago, people did not know how to make fire. Luriga, migo below Mesurago, but dig the bout it. Jocket long tico pian jamelino, Gabau, jocket masolution, the jocket ludariga, me below Mesurago, but get the babu. They lived without it for a long time. Turuga, the mimishi bene, nipamia swan, nitanke jayaware. However means bad. In time, a chain me they learned how to make fire. Mibolo Miss Ragu, Duro, Tishike Javare. To get on Mibolo Miss Rate, Migo is a Trishigava. How to discover one, below Trishigale Suro, Liney struck trees bar. Leasiga, the Mojoga Nebido, Mojoga the Penico. Like them. Any come a misa de miro through Trishilayare. Migo starting to shed a cajaro, tomorrow through land made, I mean, not the me at the window through Tilare. Any cajaro di migo a miere, shinia through Pendiarore. Penny come up from our solution, Zero cookie lumio, Mitches rush, Mamma Hotebu, I wrote through Palawa solution by revving 2 stones more, no? The Tatonego, Taronatongo, Puano, a baby doma, migo sabi, moyana murip today. Helpino, a lot of migo satin bido, as the lune, to she get and Eddie Namare, they use it to keep them so warm. The migo yare a kama, the migo be maton listro, keep them so warm. The logo through nutrient. Cherubia Mesino, Milo never. We know Milo Jare, Kanago nutrient, cookie malumio, Indi, Aka Ayani, Mishivuli, no, the Rididalu, a publicity machine castle, Horo, Ludaridi, the Mie Pina Mave, Midasuri, Pipono, Luria wine time below, Milo Getare.
Go nutrient needed to drive away dangerous animals like tigers, lions, and bears. Time the race and lose a tasa that a worry. Chindero, Jar, Wondulu, Yangani, Ayan, and Yamare. The race and Yangani let Gagwajare. But so the race and Migu Jade, me Yabet Chema, me Portame his solution, Turuku Mounto Yayade, Turuka Timibu now Macayebo, Erido, Luriga Gangamu is a night Luyare. And also to cook their food. Primoro Gabau Dia, say Sajai or no. Now by Jaro, the Migo Shapuishi Nama, Truga, Mina Tato Sata de Sata. Pocanes Rakutila and Mia, the Ruga Satatigo, Mineve, Tapusa Latare. And so, Tatamulo, fire became their servant. Miga count to repeat a cataro, Lurie, seek and count, the yaw or seek and count, Pilare. Hope you know? It did many good things for them. Ero, Tuga, Lurie Edward, Count Ejari, and Yajigo Pilo Pigabari. Let's go to the third paragraph. Today, we also use fire in many ways. We use it almost every day to cook our food. Sometimes we use it to keep ourselves warm. We also use it to burn off rubbish such as dead and dry leaves, useless pieces of paper and cloth. Some farmers in some villages use it to drive away insects and wild animals. Therefore, fire is our servant too, because it does many good things for us. Today, we also use fire in many ways. We use it almost every day. To cook our food as I thought Jero Niki Ludariga, Yajimu Yamidala Akajaro, who don't look since I'm a hoto bene, Sata Rimanago, Chapio Jolo Bisajare, Ericama, Midi, Machine Mepie, the Cheruye, need to do Wama at the winare. Sometimes, the Catalijaro lady, we use it to keep ourselves warm. Cherugujro, Nutri Ang, Cheru Milo Jare, Bono, and we also use it to burn up rubbish. Rubbish ra amai goပြောတာပါအဲ့တော့ benef ဆိုတော့လောင်ကျွမ်းနေပေါ့မီးရှို့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အမိုက်တွေကိုမီးရှို့တဲ့အခါမှာလည်းသုံးနေတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုအမိုက်မျိုးလဲဆိုတာကိုနောက်မှထပ်ပြီးပြောပြထားတယ် such as ကဲ့သို့သော dead and dry leaves တရွက်6တွေတရွက်ကျွေတွေပေါ့နော်အပင်မှာမရှိတော့ဘူးကျွေသွားတာကို dead leaves လို့ခေါ်မယ်အဲ့တော့တရွက်6အကျွေတွေနောက် useless pieces of paper or cloth အသုံးဝင်တော့တဲ့စာရွက်စာတမ်းတွေအဝတ်အစားအဟောင်းတွေပေါ့နော်အသုံးဝင်တော့တဲ့အရာတွေကိုတချို့မီးရှို့တဲ့အခါမှာဒါကိုမီးကိုသုံးရတယ် and some farmers in some villages အဲ့တော့ရွာတွေမှာရှိတဲ့တချို့လယ်သမားတွေကလည်း use it သုံးရတယ် to drive away insects and wild animals အဲ့တော့ insects ဆိုတာကပိုးမွားတွေပေါ့နော်အဲ့တော့လေတွေဘာတွေမှာဆိုရင်လေကိုဖြတ်တဲ့အဖြတ်ပိုးတွေရှိတယ်စပါးတွေကိုစားတဲ့ပိုးတွေရှိတယ်ဒီပိုးတွေကိုကျတို့ကမောင်းထုတ်ဖို့ဆိုလို့မလိုချင်တဲ့အခါမျိုးမှာအဲ့လေဒီကိုရဲ့လေယာမြေတွေကိုမီးရှို့ပေးရတယ်အဲ့တော့ဒီမီးကိုအသုံးပြုတယ်ပြီးတော့ wild animals တခြားသားရဲ့တိရစ္ဆာန်တွေကိုခြောက်လှမ်းတဲ့နေရာမှာသုံးတယ်ဒါကြောင့်မလို့ therefore ထို့ကြောင့်တဲ့ fire is our servant too မီးကဒီချေတို့အတွက်ချေတို့လူသားတွေအတွက်တကယ်အစီခံကောင်းတစ်ယောက်ဖြစ်ပါတယ်တဲ့ because ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တဲ့ it does many good things for us ဒီချေတို့အတွက်လူသားတွေအတွက်ကောင်းသောအရာများစွာကိုပြုလုပ်ပြီးတော့ကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Alright, fourth paragraph now. Sometimes, however, a house or a building catches fire. And if the fire is not stopped in time, it gets bigger and bigger. Soon, other houses and buildings catch fire too. When that happens, houses and buildings are destroyed and many people are made homeless. Often, people are killed in the fire. At such a time, fire is no longer a servant. It becomes a master, a very bad master. Okay? Sometimes
တခါတလေမှာတဲ့ however ဆိုတော့ရှေ့မှာသင်ထားတယ် but ဒါပေမဲ့ပေါ့နော်အဲ့တော့သို့တော်လည်းတခါတလေမှာတဲ့ a house or a building catches fire အိမ်ဒါမှမဟုတ် building ဆိုတော့အဆောက်အုံက catches fire catch ကကျတော့ဖမ်းတာမီးကိုဖမ်းတယ်လို့တော့ဒီမှာဘာသာပြန်လို့မရဘူးမီးကူးသွားတယ်မီးဆွဲသွားတယ်မီးလောင်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တခါတလေမှာအိမ်တအိမ်ဒါမှမဟုတ်အဆောက်အုံကမီးစပြီးတော့လောင်နေဆိုပါတော့တဲ့ and ပြီးရင် if the fire is not stopped in time in time ကိုလည်းရှိမှဒီချက်ရှင်းပြထားတယ်အချိန်မီလို့ပြောတာနော်အဲ့ဒီမီးကိုမြန်အချိန်မီမနှိမ့်နိုင်ဘူးမတားနိုင်ဘူးဆိုရင်တဲ့ it gets bigger and bigger အဲ့ဒီမီးကကြီးတဲ့ထက်ကြီးလာမယ်မီးတောက်တွေကြီးလာမယ်အားကောင်းလာမယ် soon other houses and buildings catch fire too ဒီလိုဆိုရင်မကြခင်မှာပဲအခြားအဆောက်အအုံတွေအိမ်တွေကလည်းမီးဆွဲသွားနိုင်ပါတယ်တဲ့မီးကူးသွားနိုင်ပါတယ်တဲ့ once that happens အဲ့လိုဖြစ်လာတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်တဲ့ houses and buildings are destroyed အဲ့တော့အိမ်တွေအဆောက်အအုံတွေကပျက်စီးကုန်မှာရောတဲ့ and many people are made homeless ဒါဆိုရင်လူပေါင်းများစွာအိုးမဲ့အိမ်မဲ့တွေဖြစ်ကုန်ပါတယ်တဲ့ often မကြာခဏဆိုသလိုပဲ people are killed in the fire ဒီမီဒီယာနဲ့အချိန်မီမထွက်နိုင်တဲ့သူတွေကလည်းအသက်ပေးလိုက်ရကြရတယ်မီဒီယာမှာလည်းအသက်ပေးပြီးတော့သေဆုံးကုန်ကြရတယ်တဲ့ at such a time အဲ့လိုအခါမျိုးမှာဆိုရင်တော့ fire is no longer a servant no longer ဆိုတာတော့ဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့မီးကဒီချေတို့အတွက်လူသားတွေအတွက်အစီကံမဟုတ်တော့ပါဘူးတဲ့ it becomes a monster သူကလူသားတွေရဲ့အရှင်သခင်ပြန်ဖြစ်သွားတယ်တဲ့ဟုတ်ပြီနော်အရှင်သခင်တော်မှရိုးရိုးရှင်သခင်မဟုတ်ပါဘူး a very bad master တော်ကိုဆိုးွားတဲ့အရှင်သခင်ဖြစ်သွားပါတယ်တဲ့ Okay now let's go to the 5th paragraph how and why do fires start there are many reasons sometimes the person in the kitchen is careless he or she uses too much firewood the fire gets bigger and the roof of his or her house catches fire. Sometimes an electric stove or fan or iron has an old wire and when we use it, this wire becomes very hot and a fire starts. Sometimes some foolish parents let their children play with matches. Sometimes a careless person knocks over a lighted kerosene lamp. Any or all of these can start a fire. Therefore, we must be very careful. Okay? အဲ့တော့ how and why do fire start? ဒါဆိုမီးဘယ်လိုစတင်လောင်လဲ There are many reasons. Reasons တော့အကြောင်းပြချက်တွေနော်မီးလောင်ရတဲ့အကြောင်းရင်းမြောက်များစွာရှိပါတယ် Sometimes the person in the kitchen is careless. မီးဖို့ကြောင့်ထဲမှာမီးကိုအသုံးပြုနေတဲ့သူက is careless နမောနမဲနိုင်လို့လေမီးလောင်တာဖြစ်နိုင်ပါတယ်တဲ့ဟုတ်ပြီနော်မီးကိုဂရုမပြုဘဲနဲ့မထီမဲ့မြင်မနမောနမဲနိုင်ရင်လေမီးလောင်တာဖြစ်နိုင်ပါတယ် He or she uses too much firewood သူကထင်းမီးကိုအများကြီးအသုံးပြုလိုက်တဲ့အခါမျိုးမှာ the fire gets bigger မီးကပို့ပြီးတော့အားကောင်းတဲ့အားကောင်းကြီးတဲ့ကြီးလာတယ် and the roof of his or her house catches fire အဲ့ဒါလို့ ਨੇ သူ့ရဲ့အိမ်ခေါင်မိုးတွေနေရန်တွေကိုမီးကူသွားပြီးမီးဆွဲသွားပြီးတော့မီးကိုစတင်လောင်ကျွမ်းစေပါတယ် Sometimes an electric stove or frame or iron has no wire အဲ့တော့တခါတလေကျတော့တချို့တို့အသုံးပြုလိုက်တဲ့လျှက်စစ်မီးဘူးတွေပန်ကားတွေမီးဘူးတွေမှာတခါတလေမှာ old wire ဟောင်းနှွမ်းနေတဲ့အိုဟောင်းနေတဲ့wire တွေရှိတဲ့အဲ့ဒီခါမျိုးမှာ when we use it ဒီလိုသုံးပြလိုက်တဲ့အခါမှာ the wire becomes very hot အရန်ဟောင်းနေတဲ့ခါကျတော့ဒီမီးနဲ့ shock ဖြစ်ပြီးတော့အရန်ကိုပူလာတဲ့မျိုးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာ shock ထဖြစ်ပြီးတော့ a fire start မီးကိုစတင်ပြီးတော့လောင်စေတယ် sometimes တခါတလေကြတော့တဲ့ some foolish parents တချို့ might မဲတဲ့မိဘတွေနော်ဘယ်လိုပြောပြရမလဲခလေးကိုလက်လွတ်စပယ်စော့ခိုင်းတာမျိုးပေါ့နော် let their children play with matches သူတို့ရဲ့ကလေးတွေကိုမီးချစ်တွေနဲ့စော့ခိုင်းနေအဲ့ဒီခါမျိုးမှာလည်းထပြီးတော့မီးလောင်နိုင်ပါတယ် sometimes တခါတလေကြတော့လေ a careless person နမောနမဲလူတယောက်က knocks over ဆိုတော့တိုက်လေးတယ်ပေါ့နော်
သွားပြီးတော့တိုက်မိတယ်ပေါ့ a lighter kerosene lamp ဆိုတာကရေနံစီမီးအိမ်မှာဟိုတုန်းကဆိုလို့ရှိရင်တချို့တို့ဒီလိုလျှက်စစ်မီးတွေမရှိခင်ကမီးတွေသုံးတဲ့အခါမှာဖျောင်းတိုင်းမီးပေါ့နော်အဲ့ဒီအရင်ဆိုလို့ရှိရင်ရေနံစီမီးအိမ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုရေနံစီမီးအိမ်ကို kerosene lamp လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့မီးထွန်းထားတဲ့ရေနံစီမီးအိမ်ကိုတိုက်မိပြီးတော့ပဲဖြစ်ဖြစ်မီးကိုစတင်လောင်ကျွမ်းစေပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ any of all of these can start a fire ခုပြောရတဲ့နေရာအချက်တစ်ချက်ဒါမှမဟုတ်ချက်တွေအားလုံးကတဲ့မီးကိုစတင်ပြီးတော့မွေးပါတယ်မီးကိုစတင်လောင်စေပါတယ် therefore ဒါကြောင့်မလို့ we must be very careful အဲ့တော့မီးနဲ့ပတ်သက်ရင်တချို့တို့ကအရန်ကိုသတိထားရမယ်အရန်ကိုဂရုစိုက်ရပါမယ် Alright let's go to the 6th paragraph What must we do when a fire begins? We must try to put it out at once, and we must call the firemen too. Do you know how to do this? Go to the nearest telephone and call the fire brigade. Somebody will answer the telephone, telling about the fire, but remember to speak clearly. Remember also to give him the right address. Okay? And what must we do when a fire begins? Okay, we must try to put it out at once. Put out the extinguish bar. At once mean immediately. We must call the fireman too. မိသက်သမားတွေကိုလည်းလမ်းပြီးတော့ခေါ်ရမယ်တဲ့ Do you know how to do this? ဒီလိုလုပ်ဖို့အတွက်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုမင်းသိသလားတဲ့အဲ့တော့ go to the nearest telephone အခုခေတ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လူတိုင်းမှာ telephone ရှိကြတယ်เนาะအရင်တော့ဆိုရင်တော့ telephone မရှိတဲ့ခါကျတော့အနည်းဆက်ဆုံး telephone ရုံးကိုtelephone booth တွေကိုကျွန်တော်သွားရမယ်အခုခေတ်မှာတော့အဲ့လိုလုပ်စရာမလိုတော့ဘူးလူတိုင်းမှာ telephone ရှိတယ်အိမ်တိုင်းကြီးမှာ telephone ရှိကြတဲ့အခါကျတော့ telephone ဆက်ရမယ်ပေါ့နော် and call the fire brigade brigade ဆိုတာကမိသက်တပ်ဖွဲ့ကိုပြောတာပေါ့အဲ့တော့မိသက်တပ်ဖွဲ့ကိုလှမ်းပြီးတော့ဖုန်းခေါ်မယ် somebody will answer the telephone တစုံတစ်ယောက်ကတော့ကိုယ့်ရဲ့ဖုန်းကိုလာပြန်ဖြေပြီးမှာပဲတဲ့ telling about the fire အဲ့တော့သူ့ကိုဒီမီးနဲ့ပတ်သက်လို့သိစိတ်ပြောပြပေးပါသတင်းပို့ပါပေါ့နော် but remember to speak clearly ဒါပေမဲ့အရင်စိတ်လောက်ရှာတဲ့အခါမှာလူတွေကစကားပြောရင်းမြန်ကြတယ်ပြီးတော့မတတွေပြောကြတယ်အဲ့တော့သတိထားမှာကကိုကမီးလောင်နေတဲ့အခါမှာစိတ်လှုပ်ရှားနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့မပီမတဖြစ်သွားမှာဆိုတဲ့အခါကျတော့ရှင်းလင်းနဲ့ပြပြတသားပြောပြပါတဲ့ Remember also to give him the right address လိပ်စာပြရခုနလိုလေစိတ်အရင်လှုပ်ရှားပြီးတော့လိပ်စာကိုလည်းမှန်ကန်အောင်မပေးနိုင်ပါဆိုလို့သတိထပ်ပေးပါတယ်နော်တဲ့မှန်ကန်တဲ့လိပ်စာပေးနိုင်အောင်သတိရပေးပါမှတ်မိပေးပါတဲ့ Okay, 7th paragraph. Soon, a fire engine will arrive and the firemen will do everything to help the people. They know what to do and how to do it. Some firemen will rescue or save the people who are in burning rooms and cannot get out. To do this, they use long ladders to reach high windows. Some other firemen will put out the fire. They usually use water to do this. Still, some others will put the people who are hurt onto ambulances and send them to hospital. Soon, a fire engine will arrive and the firemen will do everything to help the people. အဲ့တော့ဖုန်းခေါ်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့မကြခင်မှာပဲမိသက်ကရောက်ရှိလာပါလိမ့်မယ်ပြီးရင်မိသက်သမားတွေကလူတွေကိုကူညီဖို့ကယ်ဖို့အတွက်သူတို့လှုပ်ရှားရှိတဲ့အရာမှန်သမျှကိုလှုပ်ဆောင်ပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ they know what to do ဘာလုပ်ရမယ်ဆိုတာကိုလည်းသူတို့သိတယ် and how to do it ဘယ်လိုလုပ်ရမယ်ဆိုတာကိုလည်းသူတို့ကလေ့ကျင့်ထားပြီးသားပါအဲ့တော့သူတို့အကုန်သိပါတယ်အဲ့တော့ some firemen will rescue or save အဲ့တော့ rescue တဲ့ save နဲ့ကအတူတူပါပဲအသက်ကယ်ပေးတာเนาะအဲ့တော့တချို့မိသက်သမားတွေကကြတော့အသက်ကယ်ပေးလိမ့်မယ်ဘယ်သူတွေလဲဆိုတော့ people who are in burning rooms မီးလောင်နေတဲ့အခန်းတွေကနေပြီးတော့ cannot get out အပြင်ကိုမထွက်နိုင်တဲ့လူတွေကိုသူတို့ကဝင်ကယ်ပေးပါလိမ့်မယ်
To do this, they use long ladders to reach high windows. Some other firemen will put out the fire. The two meter the mari jaro, migo, ning the jare, a yin bide. They usually use water to do this. Minye swing, Yado Apicaro, Druga, she will to mujare. Tajamuro Druye, Mita Garima, she tank Nivono, the tanky GGD, Bawemne. Still, Dodole, some others will put the people who are hurt onto ambulances and send them to hospital. Kekunaga, Mida the Mata Chuga, Ludicate, Chuga, Miu Nini Chema, the time the Marika, Palolesro, the Tayala Ludibono, the Tayala Ludico, put onto ambulances or Sayongari, Korhane Sayongari Dene, Piro, and send them to hospital. The Rugo Sayung Bubitare. Okay, now let's go to the last paragraph. A fireman's work is not easy at all. It's very difficult and it's dangerous too. Therefore, if you want to be a fireman, you must be strong and healthy. You must be able to carry heavy people and heavy things. You must also be brave because you will have to climb up to high places and walk up there. You will also have to go into burning rooms to rescue people. Okay? A fireman's work is not easy at all. At all, so they become completely way. Habina lowa lupjojana. Mida the mata yawe loga luelasro lowa malueva bude. Habina, it is very difficult. And mandake kate and dangerous too. The gero and the yele nyare. Mida the mariga, turuye at the trigu shame your mati logo yarava. Therefore, if you want to be a fireman, clear nine, mida the mammy pitching suye, you must be strong and healthy. Pramauso, mama yame, jama mayame. Strong, mayame, healthy, jamani mayame. You must be able to carry heavy people and heavy things. Babulus to law, the chuga, lua ye bame, pieces or lila and pisidio they are a shime, and Arabigo then I moved to a minuga in some jack hanibo, luapare. You must also be brave because you will have to climb up to high places and walk up there. Bien, clearly, me the map pitching his way, but Tishimale yamere. Babulus to law, me the mariga. A mean giri, tie mean giri, near mean giri go tapiro, arima, meaning they are up to the door, that tikamule luatide. You will also have to go into burning rooms to rescue people. Bien, the game Milani, a candidate go win below, Lurico Gayama Peter a door, Toyon de Tatiniro Miana Mure, a jango tatikamule, luapare. Okay, that's all for this passage. Now, turn to your page number 18 and let's do the exercises. Okay, quickly ye. Samya nasa shiku lema. Teacher leading a lady go to jaya. Vocabulary. Fill the blanks with these phrases: catch fire, start a fire, and put out a fire. Catch fire sura miku dware, miswe dware bono. Start a fire, migo sabio, muire. And put out a fire, mean these are gazu lady go tomido, I got blank lady go, okay. 1. We usually use water to blank. Ticheroga, shego, bechima tonale. Catch fire, miku water you tonala, start a fire. Me sabdim we would dress you donala, put out a fire, me ye would dress you donala. Hopino? Tichiru you go down go, Dima, I freeze lego yibiba. We usually use water to catch fire, to start a fire, to put out a fire. Pibi yomabe. 2. An old wire in an electric iron can blank.
3. A fireman's duty is to blank. 4. We sometimes use sand to blank. 5. Play with matches can blank. 6. Look, the fire is getting bigger and the house is going to blank. Alright? အဲ့တော့ကလေးတွေကအဖြေကိုကိုယ့်ဘာကိုစူးစမ်းပြီးတော့စဉ်းစားကြည့်ပါနော် Okay, let's continue. 7. We sometimes use dry leaves and branches to blank. 8. Brandy ravish carelessly can blank. 9. We must be careful not to knock over a lighted kerosene lamp. It can blank. 'Now answers. 1. Put out a fire. 2. Start a fire. 3. Put out a fire. 4. Put out a fire. 5. Start a fire. 6. Catch fire. 7. Start a fire. 8. Catch fire. 9. Catch fire. Now turn to your page number 19 and answer the following questions in full sentences. ကဲခုကလေးတို့ရဲ့စာမျက်နှာ19ကိုလှမ်းပါဒီချက်နဲ့အတူတူအောက်မှာပေးထားတဲ့မိကုံးလေးတွေကိုဝတ်ကြအပြည့်စုံနဲ့ဖြည့်ကြည့်လိုက်ရအောင်နော်အဲ့တော့ပထမတစ်ချက်ကမိကုံးလေးဖတ်ပြမယ်ပြီးရင်ကလေးတို့ကကိုယ့်ဘက်ကိုစဉ်းစားပြီးအရှင်ဖြည့်ကြည့်မယ်ဖြည့်ပြီးသွားတဲ့အဖြေကိုမှဒီချက်ပေးတဲ့အဖြေနဲ့ပြန်ပြီးတော့မှန်ကိုတိုက်ကြည့်ပြီးပါ Okay, number 1. When do we say that fire is a good servant? Fire is a good servant. မိကစေကံကောင်းပါလို့ဘယ်အချိန်မှပြောတယ်လေတဲ့ 2. When do we say that fire is a bad master? မိကအရှင်သခင်ဆိုပါလို့ဘယ်အချိန်မှပြောကြတယ်လေတဲ့ 3. Long ago, what did people use fire for? ဟိုတုန်းကတဲ့လူတွေကမီးကိုဘာအတွက်အသုံးပြုခဲ့ပါသလဲတဲ့။ Okay အရင်ဒီ3ခုတစ်ဖြတ်စဉ်းစားကြည့်ကြမယ်နော်။ Okay ကလေးတို့ရဲ့အဖြေကိုရှေ့က passage ထဲမှာအဖြေလေးတွေသွားရှာပြီးတော့ဖြည့်ကြည့်လိုက်ပါ။ဒီမှာသင်ခဲ့ပါတယ်ဘယ်အချိန်မှာa good servant ဖြစ်လဲဘယ်ချိန်မှာ a bad master ဖြစ်လာလဲပြီးတော့ရှေ့တုန်းကလူတွေကမိကိုဘာအတွက်အသုံးပြုခဲ့ကြပါသလဲ Okay ခုလောက်ဆိုရင်တော့ကလေးတို့အနေနဲ့အဖြေကိုစဉ်းစားမိပြီလို့ထင်ပါတယ် Okay so now ဒီချက်နဲ့တူတူအဖြေတိုက်ကြည့်လိုက်ကြရအောင် Answers 1. We say that fire is a good servant when it does many good things for us. မိကလူသားတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့အတွက်ကောင်းတဲ့အရာတွေပြုလုပ်ပေးတဲ့အခါမှာသူသည် a good servant အစီကံကောင်းဖြစ်ပါတယ် 2. We say that fire is a bad master when it does many bad things for us. ဟောခုနရဲ့စန့်ကျင်ဘက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အတွက်မကောင်းတဲ့အရာတွေမကောင်းတာတွေဖြစ်စေတဲ့အခါမှာတော့သူသည်အရှင်သခင်ဆိုဖြစ်သွားပါတယ် 3. Long ago, people used fire to keep themselves warm, to drive away dangerous animals, and to cook their food. အဲ့တော့ဟိုတုန်းကရှေးတုန်းကလူတွေကမီးကိုဘယ်မှာသုံးခဲ့လဲဆိုတော့ to keep themselves warm သူတို့ကိုသူတို့နှွေးထွေးအောင်မီးလုံတဲ့နေရာမှာသုံးတယ် to drive away dangerous animals
Any G and you shoot the race and go, chow yama, mount yama tone, be to cook their food, the way as a tauti go chap your yama tone. Happy now? Let's continue. Number 4. What do sand farmers use fire for? The two letter Mariga, Migo, Pa Adre, Dombura. 5. Why must a fireman be brave? Mida the Matioga, Pa John the Tishia Malay. 6. Why must a fireman be strong and healthy? Mida the Matioga, Pa John, Jama Jankaimbo, Lu Abadale. Okay, absolutely go. Passage tema, Mimi Shajila Jaya. Okay, let the maga, let the mari, migo, pata, don't pudale, pata, don't pudale. Meet the maga, pata, the dishia male, pata, jamma, jackhambo, loa dale. Okay, cool also not piala bitimare. Okay, answers 4. Some farmers use fire to drive away insects and wild animals. Diet reasoning a pepuri insect pumarico, mountaco migo domibare. 5. A fireman must be brave because he will have to climb up to high places and walk up there. Pajalesuro, fireman ga, Diamindiri, ho near a minjiri debiro, meaning they are matapipare. Okay, the last 6. A fireman must be strong and healthy because he must be able to carry heavy people and heavy things. To follow strong pika male, follow jankaya male suro, yan lilane jari, lilane uyawaturi, lurico tebiama, sitajan. Okay, that's all for the questions. Turn to your page number 19 now. Use the ing form of the words given in brackets and make sentences. Okay, ku clear samyana sako lema. Dima brackets raga gwinli de no latte gwinli de ma pi thare sakalong li de de ing form ne tu do ing pongsan li pyaung pi do de sentence li ko pyan pi ti saw pi ba de. Aro example pi tha ba de. Example, play with matches can start a fire. That's why teacher ga ai latte gwin ne ga sakalong li ko ing pyaung lai me no. Play ga ne ing pyaung no playing phit twa me. Play with matches can start a fire. Sentence phit twa bi so do naw ma full stop cha pi ba. Aro matches ra mi jit no. Aro mi jit ne so ka sa chin di can start a fire. Mi ko sa tin si ba di. Mi ko sa mwi ba di de. Da solution 1 to 7 go clear ba clear lo chi ba. Teacher ka ta khaw phat pya pi me da ko pi tha de verb kle ri ko ing pyaung mi yo ko bai sentence li pyan yi cha pi ba no. Okay, 1. Burn rubbish carelessly can start a fire. 2. Cross. The road without looking is dangerous. 3. Knock. Over a lighted kerosene lamp can start a fire. 4. Play. With knife can be dangerous. 5. Eat. Too much is not good. 6. Put. Out a big fire is not easy. 7. Walk. Is a good exercise. Okay, now you can do your own sentence by yourself. Now turn to your page number 20 and rewrite the sentences using must or must not. Okay, this is how clear is 20 ko hlama. Being must
နဲ့ max not လေးတွေကိုသုံးပြီးတော့ sentence လေးတွေကိုပြန်ရေးပေးပါနော်အဲ့တော့ max ဆိုတာကတခုခုကိုလုပ်ရမယ် max not ဆိုရင်ဒါကမလုပ်ရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီချက်တို့ number 1ကိုကြည့်ပေးပါ we blank play with matches အဲ့တော့ matches မီးချစ်စံတွေနဲ့မီးချစ်တွေနဲ့ကစားရမှာလားမကစားရဘူးလားဒါဆိုရင်မကစားရဘူးเนาะဒါဆိုရင်ဒီချက်တို့က must not လေးထည့်ပေးမယ် we must not play with matches okay number 2ကကြတော့ we blank work hard အလုပ်ကြိုးစားရမယ်เนาะဒါဆိုရင်ဒီချက်တို့က must ထည့်ရမယ် we must work hard အဲ့တော့3 to 8ကိုက must လား must not လားဆိုတာကလေးတို့စဉ်းစားပြီးတော့ဖြည့်ပေးကြည့်ပါ Okay ဒီနေ့ကတော့ဒီလောက်ပါပဲ Okay that's all for this lesson see you in the next video have a great day bye bye